Shangla banda do jangmai ho All India Radio Kohima. Tau ji 9 baji sau bidi go sanjang lamdan khangda. Tau na bengalang wibau L Jangsumba, shangla gang nyungalang haiwida. Nagaland sorkar danggo Eastern Nagaland People's Organization e statehood lulu hiko gibho nibau daman jagla langai. NPF Legislature Party hoba UDA go Chairman Kosoloso Aso Ninoi Indian sorkar do Naga political solution tong de kapcham kula phekai. Hoba DJ Longomare DJB Nagaland on kanan gibu ka thakpule sagdi gugai. Daunga lang bandai haiwida. President Droupadi Murmu gai yaksa shong luluai ba hawai Panchayat ka Parliament House yon sagu ki bishanga nangai. Met Samvida Udyan, Raj Bhavan Raipura, ibu lamtan leba President ai, yaksa shong Parliament a, mat saungau do ayan ki buho, kaunge ka khang bau bu kila bu dako laugai. President Murmu gai Indian Constitution ho document kang buje hoba Constitution ho lang gibu document je digugi ho dan go jisi bai vigwa, nak yo shongai bu manglam hoba nyek jau je dako chanyugai. President ai Transmission System Solar Energy Zone, Rajasthan a ipugai hoba shong je do ayan megawatts Bikaner Solar Power Project ho virtually dan go foundation langgai ipugai. Prime Minister Narendra Modi India scientific community dan go kongnyu ikche len ho logo kibu bo saudongau manga India bando du thik kabu yau naga thik simin haplabu dako laugai. Hawai met saungau do satpau Indian Science Congress a video conference dan go lamdan ipa ngau chanyugai. Modi scientific community dan do India hoba kaunge ka gibu machong shanga ai kongnyu ki khoibu kamdana mang kukon nongai jong haula langai. Hawai India saudu jebo bu madana dada si technology saugo gila bu yo India science ho hambu yau nakto ati labu shanga tamjan dako laugai hoba kaunge ka jaile jakshe bu songbala shanga scientific kamdana nongai jong haula langai. Prime Minister ai India tries yo scientific kamdan shanga chanyu ba kaudaka chaujung hausi India kaunge kai lubu kaunge yo ligo vigo ki hoba 2025 bo manga Global Innovation Index a saulai do je bau ba gigai lausi gai tau 2032 bo manga India sau ni bau bu do longan gia dako gai langai. Kaudaka BHTSC startup ecosystem do chaujung hausi India top sambau bu nation yo ligo gia dako langai. Modi tau bu bu Science Congress ai ngange ko sani bu tam bu jakshayan Science Empowering Women ka yaksai bu ikchai le bu dan go science tedang do len haula bu dako kon ki bu shanga chanyugai. Modi yaksa shongai bu ikchai le bu phejan le jong hau bu dan go society hoba science a jakshai bu hapo kya dako langai. Nagaland sorkar dan go Eastern Nagaland People's Organization, ENPO do statehood lulu hiko gibu do ho shanga nak yo shongai mang ang bedigu nibau taman jagla langai. Minister for Planning si Cooperation, Parliamentary Affairs hoba Land Revenue Neiba Kronoi Cabinet Meeting Chief Minister Residential Office Complex Kohima satpu shanga langai. Kronoi Eastern Nagaland kabu matli do sano go tambu bu dan go tau hiko gibu ho state kabu nak yo shongai mang ang bedigu nibau tamayan jagan chandapu mai bu sungla langai. Hawai Naga solution ho nyek ja khang bo bu je ki ho legislature sau sam pandau thang chaman ki bu dan go cabinet ai ENPO do solution shanga taman jag lagai phegai. Kronoi pandau ligo thang chaman issue ho tong de kapcham sungba labu hoba cabinet ai me chandut bu lebu ho mai bu je sungan kya dako gai langai. Athak ko dau Home Ministry si ENPO chuyu ko kibu habu pandau state sorkar la ngedibu kulabu khopa yong chandat bu kulabu dako gai langai. Minister ai Union Home Minister Amit Shah Nagaland do January 4 laga laulabu hoba Prime Minister Narendra Modi state do January 4 an phai do samjala laugo kilabu dako gai langai. Minister for Planning si Cooperation, Parliamentary Affairs hoba Land Revenue Neiba Kronoi met media bula lanbu TJ Longomare Director General of Police Nagaland on kanan gibu ho hawai bu thakpu le January 4 nia kugai hoba state sorkar dan go thakpu le ho mang ang go sungadan ki hoba hau thakpu shanga January 4 nia da lamdan legula bu dako langai. Kronoi lanbu cabinet dan go dau saugo DJB satbu on kongan gibu a chinla shanga juyon agi lausige state a officers pando do thukka bua on kanan gibu la ong DJB ho on ho kandi labu dako langai. Longomare thakbu le ho hau August 4 sauduje 2042 a khang bobu service jisibai chai chalau aila kandigai khobaya aila lit lak on ho kanjong haula jinggubu dan go Supreme Court ai Nagaland sorkar do Union Ministry of Home Affairs si UPSC dan go state a TJP appointment kubu ho December jawi 1, 2022 adan dijinai thombu chandat bu ngedibu kula langai. Atako habangalang ho News on Air app hoba AIR News Kohima YouTube channel agai han ting ngala tik laba. NPF Legislature Party lebo hoba UDA co-chairman Kosoloza Aso Ninoi UDA sorkar raibu nyekcha khangbo bu ho Naga solution ki koi Indian sorkar do Naga political solution ho ebo e kapcham sungba kula langai. Ninoi met media bula cabinet meeting Kohima sadan phaya langai. Hawai ENPO bu issue khogai kongnyu je hoba state sorkar ai ENPO jaisina do Frontier Nagaland hiko gibu ho Naga matle mang ang budigu je daman jagla langai. Ninoi state sorkar ai state a chanyim la shanga tambo agi hoba sorkar ai ate atako ho yona kong kilabu khoi ENPO do nibau tamai lagai langai. Hawai state cabinet ai ladang gai assembly resolution a Frontier Nagaland shanga pass kaman agi lausigai state chakshai bu mai bu sungbala shanga Autonomous Council kula chandat bu legai lausigai ENPO ho mang yang go asungat tokai langai. NPF le bawai ENPO bu kongnyu tambu ho development si financial assistance shanga gi khoi habu digu bu kamdan shanga ji thangjam kula bu lausigai Naga chanyin bu aji thui bu kula atik labu toko laugai. Ninoi MHA yua ENPO tobu chathaba meeting sat labu hoba state sorkar ai MHA tango ENPO la ai kula ho ngen agi lausigai ai kua digu state sorkar la ngedila langai hoba MHA recommend kambu pando state sorkar ai thuyujung haulabu toko laugai. Media ai legislature sau je election a phechan lia sau toko phebu awa Ninoi legislature tango absent gai akam labu hoba election a boycott gai akam dilabu toko chongai gai. E lausi election ho constitutional provision je hoba election shanga jisibai chalo ngek ladam paya political parties pando election a phechan lelabu sauta toko langai. Hoba hawan pando election shanga lamle nonggia hoba election campaign ho launyu agi go khangjung holabu ho Election Commission e ngek lat puyama khang labu toko langai. Ninoi cabinet meeting a ENPO legislature pando ai phechan lien gi kho yua phang pando ai representative yon phechan lien gia toko langai. Supreme Court tango statement a ministers ai sorkar lamdan ho lulai mandam onat lego kamla atik labu ho Constitution Bench judge ngawai Article 1 clause 2 Constitution a kibudigu citizens tanai la nying sigai ngau lau latik labu khodo ayan lubu tongoi bu agi toko laugai. Judgment ho nok yau lamdan lebu a lulai bu tambu yua ngau habu laula tika sau toko phebu awa Justice Nagarathna ai judgment a gubu ngau laulabu hoba tambu janyu labu ho citizen sai bu right je hoba ho pandawai ngedi hapti jan toko laugai. Chief Minister Neiphiu Rio ai met sadima youth jam hambu ipugai hoba sau samdo je bobu annual sports meet Sadima Sang Youth si Sports Association tango hoilet bua phechan legai. Duida Rio ai lau yu jayu bua ik thangjam hoba dok yu bua thik haplabu manglam kijan khoi Chief Minister ai lau yu jayu bua phechan lebudan pandawai lau yu bu songsido maiba lau yu jung haula langai. Union Defence Minister Rajnath Singh ai Agnipath ho Game Changer Scheme je ho Armed Force tango India bu sabai kaudaka pandau do thikkabu high tech si ultra modern chau maigo kilabu toko langai. Ministry of Education si Ministry of Skill Development hoba Entrepreneurship et MOU do yubu lebu lamdana Singh ai Agnipath scheme ho tango Armed Force ho tech savvy yua namdung namlang maibu hoba Combat Grid Unit tango ai khonsak lawa sigai tok ngaijung hawan la bu lele kilabu toko lawai. Hawai MOU do yubu lebu tango Agniveer VC do maibu kulabu yua skill habugai lanjung haulabu. Singh ai Agniveer ho kangbu maibu je yaiden society do haudi labu hoba gaungek thedang do lain haula shanga phechan lejung haulabu toko gai langai. Deputy Commissioner hoba District Election Officer Tuensang Nokcha Sashi ai Tuensang District manga gibu namdong namlang chunga gibu tan chungai luloi bu namdong namlang pandau January jawe 4 je 3 jinai concerned police station a license booklet yuan shansing e cha jung haula shanga report kula ngedigai. Nokcha Sashi exercise ho laugu gibu anik lei bau bu Nagaland Legislative Assembly General Election sanga hoilet ko gi hoba Deputy Commissioner ai Jisibai Jalau gon giba awai asung balaji arm license ho khingula bu hoba section nga kama gibu degu penal action kamla bu togo ngedi bu gugai. Tauna pengalang hansuk wida adak kokang nyungalang hanu maida. Nagaland Sorkar danggo Eastern Nagaland People's Organization ai statehood lulu higo gibu ho nibau taman jagla nangai. NPF Legislature Party hoba UDA ko Chairman Kuzholuzo Azo Nienu ai India Sorkar do Naga political solution ho tongde kapcham kula phegai hoba TJ Longkumer ai TJP Nagaland on kanan gibu ka thakbu le sagdi gugai. Tauna pengalang hansago haudida.